Kuru ase kaunti ya Nyamira na kumnyoka wika ase kaunti ya Kisii bunge ya Machoge chache chinsemo cha tendere gongera abamenyi bensemo yusa abantu bensemo yu nigo baisokya na kumwakera umuraibu ensengambu ya mono aso kumunyura uyo kabiri omukonyi b'umugavana ime kaunti ya Kisii Daktari Joash Mangi komochorabu na high commissioner which ase ense area ya Buganda chingaki umuraibu ense anyako bakakagochora aba high commissioner nabo igo aba ambassador usaba tenene ribense ya Kenya ase chinse chaisiko abamenyi abo nigo banyako bakumwakera Mangi mbuya mono anene mono ase gasi abire ko bakakorera umugusi nabo kumuboria chingaki aranya ko bakagosoa ase kirwe kiboikanu aine kebuna nati kogenda bakonya umugusi nabo igo omukenya bwensi na enchire ya moyogo ikania amagendero gocha ase ense ya Kenya boigo abantu abo ni bagenda kumwakira umuraibu ense ngambu ya mono asokonyora egesaku ky'umugusi nabo igo ne chira chiranya to bagakubarira era chingaki cyo kora chikambiri nyuma obochori obonene botara korekana umwaka unyarite ko bakogweta o 2022 mono kabisa asengenjo anyorete kerogeke tugusaba masaba tuobwata ase kenyoreke konya to sinyire nganga itore kwira ne dio murai to William Samuel Ruto ngambu ya mona sengenja to inyoira sebire ntwegene tenga bionse bire to bwato kugana bota to ikirane lakini video ranyare go to kirane to gosabo to ikirane no murai to Joash Mangi to agosabira maya asa kubrae akubwate buya ogendere go to inyora asa yari kwenya to ko bagokweba gotokorera okeiga umura yekero gotwariria matuka mange oetani abo yango sabanga umura yekero gaetu aturigirerie anyura asa teba inchebunendigere tiga asa arabire nonya ne para igotorege singa kara irane nseye anyirabi yasancha karo gwanja kwa yerabe buna chinsa chinde chire achire iga anyure nera rigere likenyore ke kara tokonyere mwana omo babere korwa ntoiraneria ase Nyasaye mbuyama Ruto ngambu ya mono ase gasi atokoreire muno mugusi nje bono ngukwanwa ntiabo byo mugusi tindi gukwanwa ntiabo byo yari agongera ekiagire kero geke nigo kere giense ngima lakini otororera mabera otoire omwana oito Mangi egera tokonye bono nango ja gosaba Mangiga Mangi no muntu akwende kanisa nande namwobete Nyasaye ekenyoro gieto kiabo Machoge chache kegima osebusi yonsi ngima abo gotara oigwa maramiko y'abantu nakyage n'abaminto batika ukwana mano egento toganete kugasabara ibaito epari ya rosibu enyagitari ya rosibu kyare mebere to bone ebwata amarwaira ara Mangi ekero turanyore ng'ebinto byonsi byekiranire ase ekenyoro gieto katorange I think nganto konyeke ase abantu baratoke ase ekenyoro eke omurayi to Ruto mbuya mono osesenibu nando genderere tana jitari tangani agatokorera kama bibere mbuya mono asengenja to inyoreire mori mwana ominto Joash Mangi amoire kerogo igere atokorere tete ase kenyoreke ngaintu nabo twatigaraiga ekiagera omurayi oyo itwekera arengo nonyene ekero konyatara abo borayi no muntu gwate enkori ndabu niganchete abantu bamwabo nakenyoreke gima ekera gwete tari gokonyora gotige nabago go support ekiagera kero kwa mweresire michando yaye ono twegenire buna Nyasaye oitato atororeira amabera buna nyorire kero geke namanyire nga Nyasaye tari gukikomotiga ekiagera no muntu akogende kanisa osaba nagiye kogera Nyasaye moigura amasabari akogende kanisa osaba amoire kero geke konya nabo tukorera nagaki nabo tuwa umataiga Nyasaye oyo okorira amaya no murayi oito Ruto tigatomo baka sengencha atoinyoreire Mangi enjera tware gusigikani na Mangi na Ruto ase chikure enjera tware goitwa lakini abo twademete nga paka ase bagukwera na intu no tokobera lakini nya twagokire na atikende ono konya buna Mangi ari isiko na to ani togwa kujitega na togenda ande ntori konyoru lakini bono buna Mangi oitairanira ase kerogeke twagokire twamanyire nga mochande nderi konya tokorera none stime ye konya kogenda kero Mangi arenge kero gondori ko borusi tima ere to konye to ko butero besti mebira ase biro na Mangi kera roro ga gwa kesi minga jabantu bane bareke misi twanyore